Pagpapantig. Mga salitang binubuo ng dalawang pantig. Aralin dalawa. Ga-mot. Gamot. Ga-pang. Gapang. Gi-ba. Giba. Gu-long. Gulong. Gu-bat. Gubat. La-ta. Lata. La-wa. Lawa. Li-ma. Lima. Lu-to. Luto. Lu-ya. Luya. Ma. Mama. Ma-ta. Mata. Ma-pa. Mapa. Me-sa. Mesa. Me-lon. Melon. Ni-yog. Niyog. Na-nay. Nanay. Ne. Nene. Ni-pa. Nipa. Pa-so. Paso. Pa-na. Pana. Pa-ko. Pako. Pa-la. Pala. Pe-ra. Pera. Pi-to. Pito. Pi-to. Pito. Pu-sa. Pusa. Pu-so. Puso. Re-lo. Relo. Ro-sas. Rosas. Ro-bin. Robin. Ri-les. Riles. Ikaw naman ang magbabasa.
Magaling!